Napayan tinapinta sa regalo dagiti umili ti Metro Gabo, Lawag City, gaputa na idanon iti first ever nga alisto serbisyo iti mismo a lugar da. Naduma-duma nga serbisyo tinepay kas kumay iti benneg ti medikal, pakiramanan ti dental, masapsapul dagiti mangalap, ken mannalon, trabaho, edukasyon, social ken veterinary services ken naduma-duma pay. At dapay libre a pugkis ken masahe manipod iti TESDA. Napayan met ti assistive devices dagiti addaan ti rangkap ti bagi ken dakkel a tulong gaputa sa andan a marigatan a makapagna. Nayon pay anang paragsak dagiti parpremyo ken pa-games nga para laeng kadagiti umili. May sa prioridad ti administrasyon ni Mayor James Brian Alcid ket iti pannakapatalged iti salunat dagiti Lawagyan News. May tultuloy ngagbalin a regular detoy nga aktibidad kadagiti naduma-duma barangay para iti nananay ken pannakaipang pangruna serbisyo kadagiti umili. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong, Tatak, RMN.